Cette émission est déconseillée aux moins de 18 ans. Ah, exkiz mwa pou le retar, pardon. Oh, anfin, selman mo pa sa kantite an retar la, parski mo ti dir 7 er, me li enn tipe, 7 er 31. Mwa, mo abitie dir, avan ler, se pa ler, apre ler, se pli ler. Selman li fini mor selman, me se pa grav. Me mo pe zis dir sa koumsa. Ayo, ki to semiz kouma zoli. Kouma zoli, mama. Maman, c'est toi ? Non, pas toi. Me pa dir. Non, akoz sa ti fon boutey la, mo fini kone se pa mama. Me sa, fran, mo pe extra transpire, mo extra fatige, parski mo ti pe atann enn bis, mwa, me sa bis la, li pran enn leternite pou li vini. E an mem tan, mo ti pe get bann dimoun pase lor bis stop, tousala. E la, mo trouv enn zoli tifi pe pase, mo dir, oh, ki sa tifi la kouma zoli. Apre, mo dir mo mem, me to kone, mari boukou dimoun, zot pa kontan fer konpliman. Alor ki enn konpliman, li sinp, enn ti zafer bet, mi dir twa fer. Mo dir, apre, mo dir, fann fler lor twa, non, mo dir, enn ti zafer bet, ki bann dimoun pa kontan fer konpliman. Zot bizin kontan fer konpliman, parski konpliman, se zafer ki bon, ki zenere, ki tou dimoun bizin gagne, parski se pa tou dimoun ki gagn latansion dan lavi. Mo pa ti bien kontan gagn latansion dan lavi, mo pa gagne. E kouma tou sa tifi la pase, mo dir li so rob bien zoli. To kone ki li fer, li get mwa traver lizie mwa koumsa, fer zafer. Me mo pe dir li zafer pozitif, pa to konpran. Mo pe dir li zafer kouma dir ki negatif, mo pe dir li so rob zoli. Li pa mem dir mwa se pa mo rob zoli, se pa mo seve zoli, li pa dir. Ça va toi sinon ? Tu bien ? Tu fais ? Saron, to kone kapav sponsorize sa lemision la? Ki to pe koze? Cette émission vous est présentée par bann produits ménagers de la marque X. Vre? Non, Saron, nou pe explik bann anonser la kouma fer. Ah! Contactez-nous sur le 5 253 09 39. 5 253 09 39.